chunga ngailutna hin nei a, khotona hin nei a, hung kalsong pute ho nahiuvin, chite ho nahiuvin, tute tete ho nahiuvin, sah le lhanga, khojin khovei a, sopi sanggamte ho nahiuvin, hou lamkai ho nahiuvin. Adeh in, tuni nikhoa minister a eipanpi diu, pastor pu ahin. Nabonchakeuvin, Matijang khopi thakhel in, kajanau le kalimnau salam kahin pe e. Pu Paulun hi avangse ti ding ham, avangpha ti ding ham, athusim jong ini het soh kei diu kagingcha tai. Keiho neo lai a hi, aloinu khat hin ani dalha a. Tuni nikhoa eidalha nu hi anina ahi ti kaseidoh nom e. Hiche lai khang chun aloinu masa jong chu nao neina operation aneina ahi, ani bei ahi. Chuin naosen tun ani um tapon, ini mol limsan tauvin, amin chu Lunjaleng. Khaitinlun, DIG Khaitinlun Lunjaleng. Min ani put ahi. Hichun kapi lam tah hin, Pu Paulun hi hung kicheng ahi. Midang nu ho bangin, aumpon, mi nu dang thah ho bangin aumpon. Acha ngai ngai banga, cha ngoi ngoi banga, agel a, ahin sin a, ahin pom a, ahin khokha ahi jeh in. Kajana, kape nom e ti pa hi kaseidoh nom. Hitabang hin, hinkho ahin mangin, khosunga, houbung sunga, activities a role ho laiya, athusim a jong ijah diu kagingchai. Khosunga, nupi lamkai in tam ni vei jeng. Lhung kei, lhung kei kei nani pu. Tuni mama kosa de tiran de. Chule LIK ho, hiche ho jong chu hin ikiginpi diuvin ikihetsah uve. Tun women wing ho phatna diu te. Amasan, thi ni, lhisim khosi hihen lang jongle, hitabanga athite insung lhamon thei ding le lungmon thei dinga, jit le loiya, kalsong koma, kikhom thei a, iumna tia ho, phat Amasan, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Chairperson hi tam ni jen ina popi u ahi. Ama hin, khosung angailut dan le, ipi ham, chate ho akhalouva, alamjot diu le akalson ding u hi ana deilou dan hi, pan nasatah a ana la a, chan geiya chu khosung hi ana ngailut, ana poman ahi ti jong iseidoh nom uvin. Women wing hon aphat ho anchai tengle houlim dingin Young Pillar chule Education Department ho ana kigonpi pai diuvin ikihetsah uve. Aban le 9 IRB ho, chule LIK ho toh. Hung hin tin LIK jou teng le IRB ho team houbung te phat. Hung hin tin houbung a hi, hilai houbung khosung a hin. Chuban le, Gambih langa ho hin houbung te phat mong nom ho jouse chu phat nai hung che ding ahi. Tuna LIK ho phat peu te. Vangset nikho hijongle tuni nikho a, nulam in idalhah chung uva, jet le vei a, nai a gamla a, angailu a hung kikhom ho jouse nabonchauvin, insung mi thakhel in Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol in ahi. LIK insung mi kiloikhom kahiuvin. Janhi khatvei ni, janhi hapta, tu hapta ti hi. JN Nursing Home a kaumkhom uvin, kei jong kachanu kaumpi ahin, room khat a kaumkhom uvin. Janlhah, nilhah lang chun, kahung potdoh chun, kakihoulimpi le, anomsel tai, kadam tai, atin. Ahijeh chun kahin dalhah ahin. Tuin ka news a kamu le, pung 7 le akimin abei tai, atiu le. Kanu hi ka phone in ama amun a kachanu umpi ahin. Nulam chu, hilai mun a chu thi ham kati le. Janlhah, khojin nung chun apot tauve, damin apot tauve, atin. Hichu kati ajah in, ama damsel a hospital hin dalhah a, in lam hung ahin. Ahile, tuin ka a, phulou helou a, athi thu kijah chu akidang lheh jengin, ahinla hinkho chu aneipa Pathen a ahi jeh chun aneipa in aphat tep dungjuiya alah ahi mai intin, insung mi hon kaponauvin, hinla bolthei ima kanei tapouvin, keima tah jeng jong, jan hin lhah langa hospital a umna, kakihoulimpi a, amacha anom mo um tapoi, kaphasel tai, kache le kavale jongle anomsel tai, kahi hahsat pa hi ima ti tapoi atia, kei jong kipah tah a kadalhah ahin, le tu janlhah chu apotdoh tai tile, tuin ka ahichan gei thu kijah pa chu akhol lheh jengin hijongle, insung mite ho, thina chunga hinkho neipa in aphat dungjuiya akilah ahitai tia insung mite hon ikilamon diu hi mai intin, tunin keiho insung mi hon jong pon ana jal in, pon khat kakhu nom uvin loi tia hung uvin tin, hiche phat chu kamanchah lou keiho phat hung kichai ding ahitai. Houbung thalheng in jong, hilai JNK a umna hin aga kivel lhai, ahinla, akihoulim ho jong seisoh kei tauvin. Neitoh pha lou helin, inam lam jong helou helin, tuin kan da hung hingin. Koi tabeh mi dem kiti le, hiti tei ti chu thu hung kijang. Phamo kisa lheh in, na kasa lheh jengin kei jeng jong. Houbung sung jenga jong, Upa pu hi kum 2 lang chat mo ahitan. Upa pu seiding jouse ama kadoh jeh a ama advice dungjuiya hi kikelso ahin. Ahung lhung ding December Golden Jubilee manna dinga hi, amaho chu jong hin bong khat to ding tia hi kan nasatah a la a, social work hihen lang, isei ma bang uva hi houbung natoh hihen lang, ajo chan a hi, thase le la pan la jing mi ahin. Natoh ding, natham ding kiti jongle, atoh le chung chung na, neh thei beh pang e, cha beh pang e ti mi khat ahin. Tun ngai nuntak khat hi la, idalhahna chunga hin kei hi kapang lam, kadah lam khat kisah lha bangin. Chuna chunga, chulai insunga hi tubul kahi kit in. Tu kapon a, thusei la sa jeng kahetpi le, bai lo diu ham. Hinkho, tuni nikho a, houbung mite hon kapon a lheh jeng uvin, houbung mi khat idalhahna chunga hin, na kasa lheh jeng uvin, kibol thei kanei pouvin, houbung chena dol a, houbung property toh thei thei kitoh a, chule, kong toh, kong pon kita te. Chom nei hiu jongle hen. Toh ban, ineh ban u, itham ban u hin dalha a. Hiche laiya ngailutna lhingset puma khankhat dinga isopiu hintin, khankhat dinga inu hintin, ipiu hintin, inao isopiu hintin, aman kilom lou tah a khosung mite jouse chule houbung khosung a jong hin houbung thum aumin, houbung mite ho Chule a mission sunga ho jong hung dingdoh tauvin, Pathen lhacha ho ahiuvin, haosa upa sah le lhanga, nu le pa, sopi gol le pai, chule Youth Fellowship, kiloikhomna jat chom chom tampi in kilom tah a tuna pan eilah uva, mitlhi thihul ding le lunghemte lunghempi thei dinga insunga ijat sopi in nei opna chung uva kalung u amongin kakipah uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kanu ngailu a hung kalsong ho jouse chunga amasapen in kipa thu kahin sei nahi. Achang cheh in kipa thu kasei jou lou ding ahin, chule chibai jong koima kabol jou pon. Ahung kalsong ho jouse kajana chibai kahin bol in ahi. Keiho insung hi gel a le, vangsetna ngen ahin, kipana kiti behseh hi aum khapon. Kaneo a kipat tuni chan hin, kipana mong mong kiti hi aum kha behseh pon ahile, mi vangsete insung khat chu kahiu ahi, ti hi amasapen a kahin seidoh nom khat ahin, kanu hi ken jong kanu mong mong tobanga kana gel ahin, ajeh chu kaneo laitah uva hi, kanun eina dalhah u. Aneopen in kanu mai mulou, anu noicheh manlou, anu mai mulou a eidalhah u hin, hiche chu kanu hin, tua kanu hin ahin sin a, hitia chu in khoukhah u ahin. Aman jong acha tobang banga eihin sin u, keiho jong hi, keihon jong kanu tobang banga kana gel u ahin. Ama hi isei ma bang uvin, mi pontho ahin, lekha vang asim pon hijongle, lekha sim ngailu khat ahin. Midang nute khat hihen lang le, keiho hi lekha jong isimsah lou diu, natong pontho ijeh chun natong a gui diu, koima lekha simdoh jong kaum lou diu, service akinei lou vang chun, pol 10 chan isimsah soh kei uvin, pol 10 ipass sah soh kei uvin, lekha helou ahivangin lekha sim ngailu mi khat ahin, chule achate jong ama cha bang banga igel u, in jong inu bang banga ana kigel ahin. Hitichun akihung umin ahile, ipi ti sei ding ham, ahung kikhen lit dung hin inchen hi themkhat khat ahung hahsa tan ahile, min gel le akitomo jeh uva kin khen u ham, ahiloule anu phatmo jeh ham, ahiloule koi phatmo jeh a mi upa khochom a cheng ham tia gel jong um mai thei intin. Ama hi mi pontho ahi jeh chun kapa lo chu la council oja hin aphat cha, losang lou ahi jeh chun, hitia hi um ule, koimacha nang jong nachate namiso lou ding, hahsat jin nang jong sum holna thei khat nahol in lang ti chu ahin gel in ahile, aphai tahi. Kei jong achoma kachen ahin, ahinla achoma kichen vanga chu kihoumat jing ahin, kingailu tah a hinkho ana kimang ahin, kanun jong aboina in phone jin, ken jong kaboina kaphone jin, hitia chu phone a kijo tutu ahin. Kanu jong hi lhase ponte kati nomna khat chu, amasa adammo jong hin, Lhilhing teni in agari a apu hon in JN na sot tah a kijen in ahile, kanu hin jang potdoh tange, sum le pai tam lut val ding ahi, ipi jou lou diu ahi atin. He nu, phaten kijen in, nadam lheng sel tokah a, doctor hon pot in ana ti tokah a, napotdoh lou ding ahi. Phatah a, nakijen theng sel ding. Nang kapa jen sin nahi in, nang nadammo le boi ding ahi, phaten kijen in kati le, hiti chun aman ahi nge le jang hiti chun, sum hoi langa nalah ding nam atin. Sum le pai he nu, idam le holna thei thei a ihol diu. Phat nang nadam popo le pha ahi kati le, hiti chun akijen in. Ahung dammo, adam in apot tan. Ahile, phat chomkhat jouvin, Thithin min in phone kit in, he u, he nu, ahi ti tai, ka me me jeng tauve, ipi ti ding tam ati. jan ahitan, nilhah lang ahitan. Chuchun ken jong Lilhing teni hi ka phone le amanin jong gari hoa aga pouvin. Chujong chun doctor jong hi, doctor nun jong ilungset dan u chu, doctor nu jong hin seat jong ahung lou ahin, ahivangin kanu angailu in, staff ho room a hi aumsah jeng, midang ho chu koima hita chu umlou ahi, ama hi. Hita chu ahin jen u le kakihou kit uvin, kei hi natoh mi kihi jeh chun mun chom a um kihi jeh in, akihung thei pon, hijongle phone a kija met met ahin. Hen, anilhah hin, nilhah khojin lang thimpi khat khun doctor nu ahungin, kapot diu ahitai atin, he nu, nadam hitam katin, kaphatdoh tai atin. Hita chu, akhuti le, doctor nun pot in ati le napot ding ta chu le, ahivang doctor nun pot in ati toh kavang napot lou ding ahi kati ahin. Ahile doctor nun pot tan iti a kapot ding ahi, ti ama hin. Ahung potdoh adamsel a kagel ahin. Itile hin akihungin hilai a hin akikimuto in akikihoulim dem ti hi kingah lal ahin, ahile tu jingkah in photlo lhalouvin, thu ahung lhun in ahile kei jong kakin dot jengin sei ding jong kahepon. Hita chu hichelang hi kin lep pung a hung kidel jeng ahin. Ama hi, kanu hi Pathen houlam jong angailu in, lekha sim lang jong angailu in, natoh jong angailu in. Minu phatah khat Pathen in eipeh u ahitai kakigel ahin, lungmong tah a kaum le tun eidalha kit uvin ahile, kalung athom hao mama jengin. Akigon dan dan chu tuchung mabana jong hi, CRC Matiang in Jubilee amanna diuva jong hi, eiphone jin sum le pai hap einin jong ipi podoh thei ding ham, eini jong panna thei khat na ipan ding ahi atin. Henge henu ipan diu, noptah iman diu ahitai hin. Kigong ahin, ahinla tun aman Jubilee chang muman talouvin eidalha uvin ahile, chujong hi pohnat um kasa mama jengin. Athil dang ho chu ahile la, sei masa hon jong seisoh kei tauvin. Tuni nikho hin kanu jong hi kachunga hin, alhase dem ahiloule akipa, alhase behseh ponte ti hi kakinepna ahin, ajeh chu ken jong kanei khamkham a, neilou sasa ama damna dinga hi, janna thei chan, panna thei chan a kapan ahin, ahinla kanun jong, lunghanna, lhasetna kachunga nei khah le tunin eingaidam intin, hihen ti chu alung chunga kahin sei hintin, chule ahung kalsong jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, bepan asei bang chun, nilhah le, ahung kalsong jouse kam heilou a, ilungle lou diu ahi ti. Ingo le, laiya minister pa in aphat ahin kilah pai ding ahitai. जगह है ना। Amen. Tuni hin mihem program hile thil tampi tah banner jong kitah intin, chang le sa athem them jong kikou intin, chuteng le reception jong thupi tah tah kibol ding ahi in. Pathen program ahi in. Hiche ho jouse khel lam a chun tuni hin tahsa mihing in vankhopi ajotna nikho loupi tah program ahin gon a tuni a upanu Nu Lalam in achan khah jeh in thina thei eipetu Pathen chu amasapen tah in loupina chang hen lang. Ham, namphu chang in lim kilah pi in na. Alim jong hi phone tam in, adang dang jong inei to diu ahi in. Nampu chang in apao chu kithing sop sop chu apu in akilah pi. Abana pastor pa toh kilah dia ta kilah uvin. Ahin thilgon program ho jouse jong hi aven ahi a le. Aman ahi jong le. Alha in ahet hitam ti tau tina. Ahin thil hi neo khat khat an sutuh to pe in ahi. Hijeh a chun, tahsa lam dol a i thu isei pau hi tuni hin. A insung hi ama control na noiya um. Mi jouse, vachate, vachano ten abu a kam akah uva, api hung lhun kal anga lal uva na. Api in, khongbai them ahin buh lha a le, akam a ane a, ava bang tabang ko hi. Ajeh chu adang, chate ho, adang ho chu nuisat na kasei ahipoi. Insung kivaihomna mong mong chu. Hiti chu ahin na. Hijongle tuni in. Adam sung damna hinkho amana jongle mipha, mi poimo ahi jeh a chun Pathen a dinga thil tamtah akitohdoh man ding ti hi itahsan uve na. Ahinla athi tah a jongle ama hi, ana tohsa chengse chun na, anung hin, anung hin jui in tin, tohphat man chu akisan ding ham ti hi tunin iseidoh nom uve na. Ahinla pastor kahi jeh chun, ama chu vangam kai teitei in ti ta, judge kabolna vang ahipoi, hijongle mihem tamtah, athi masa ho kaga chena ho, kaga panna ho hi, pute hina houlimna phat jong kachang jin, sei ding kahet lou hi. Sei ding mong mong kihe lou, hibanga mu nal. Hibanga mu thim pan sei ding kihepoi kiti chu achaina ta chu. Ipi jeh, adam sunga seidoh ding umlou na. Hichu. Guthal a um Mangpao athi in, pute hinan, sakeng kakha in kahoulim le. Ama hi adam sunga thilpha khat beh ana boldoh jongle kasei ding ahin. Ahilouva le mi toh kidal hile, mi toh kidal doh thu kasei ding ahin, tunin sei ding umpoi kati banga chu na. Hitabang chu um ahi. Chonta lou phat na hi, Pathen in akum tep hi alahdoh a. Jan hi apiang jong tuna thi thei, tuna apiang jong jinga thi thei na. Hiche hi mihemte chunga chonsetna hung lhah phat na hiche hi um ahi chu. Hijeh a chun tunin chonsetna jeh a thi ahi kati poi. Phat hi ahinkho hi pamai isauvin. Akum sim jong thinai louva a in neipu, kum 70, kum 80 val pa damna laiya, kum 62 chauh hinkho mang thi thei ham iti a le tuni hin. Mihem hinkho chunga hin Pathen in thutep le kumtep akoi tapoi ti hi imu uvin. Chuti chu ahi jeh a chu hinkho chu chomcha saotah jong um thei ahi ti hi ihe uvin ahi. Hijeh a chun Job bung 20 chang 8 na chun Job chun hinkho kiti hi janmang tabang ahi ati chu. Achom kit dan chu na. Abana chun nisa lim tabang ahi ati kit chu na. Abana chun meilhang tabang bep ahi atin. Abana chun pahcha pah tabang bep ahi atin. Abana chun Sam lam chu ivetna le che loi jing hinkho, ache peipei jing, ache vahvah jing hinkho ana ti kit in ahi. Hijeh a chun tuni hin ka inkote ho, upanu hin ahinkho ana dam phat kum hi saotah hijongle kum 62 bep ma thi hijongle Bible Job lam hi ivet tengle hinkho chomdan thu aseiyin, hijeh a chu tuni ahin, Revelation Thuphon bung 14 chang 13 lam chu ivet kit na le hin simdoh kit katin. Hiche Thuphon bung 14 chang 17 lam chu ivet kit na le hinkho thina chungchang a hi ipi asei kit nam ti hi ana veu hite. Jesu thisan a lhatsate sol le lhum lama konin. Kipah in hung kikhom untin, onna gam tiptom a chu. Vannoi chitin le namtin mi gamtin a kon ho chu. Kipah tah a kikhom soh ding le nga hung ding le. Amen. Hallelujah. najana ngah ho chu tahsanna thua. Tahsa thina jeh in ngai lheh jong leu hen, hiche insunga kona um thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin lhana vuilem dingin hiche insunga konin Pakai lhacha Reverend Thenlun, keiman Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin keiman kalhadoh tan ahi. Taona mang ute. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, He Pa, damsung nikho kum 63 ahin manna a, tuni upanu Nu Tinkholam Pakai tuni hi tahsa le lhagao kikhenna nikho Pakai tunin chikung muna nangman program hoisel nahin gongin, hiche ho jouse hin juiyin hung kalsongin Pakai tuni hi insunga Pakai kum tamtah ana chenna achate, ajite dalha a kalsongdoh a ahilouva le lhan lam jon ding ahitah jeh in tuni hi, He Pa, nangma hi atouna mun nangman, adinna mun nangman, He Pa, nitina kilang jing thei le tahsa le lhagao a hinkho suthei ho nangman venbitpeh inlang, adalha insung mite nangman lungmonna pe inlang, He Pa. A dinga hing ana hi jeh chun, tuni hin athi nikho jong hin Christa a dinga thi ahi ti hi geldoh utin, lungmonna le lhamonna inei joh ding uvin, insung mite kahin seipeh nomin ahi. Bible chang khat ana sim utin, First Corinth bung 15, bung 15 chang 20. Ahivangin tun Christa chu a imu ho lah a aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Lei chibai boh soh kei utin, chuteng le keiman taona hin mang katin, lhan ahin boh ding ahitai. Taona mang ute. Hallelujah, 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 hallelujah. Pa, tuni hin damsung nikho a nangman mihemte neiteppi nau phat chu lhinga ahitah jeh in, He Pa, thi kitna avel a chang talou dingin tunin hiche komun a hin Pakai kahin koi tauvin. Nangma thutep banga leiset a kisem chu leiset a kile kit ding ti thutepna nanei bangin Pakai tuni hin nalhachapun nangma min panin hiche komun a hin Pakai kahin koi tauvin ahi.